Trahadónan di Aqualectra awe a lanta den un manera basta rabiá esaki na Dokweg pa motibu di e situashon ku a presentá kaminda un empleado a wordo kitá for di trabou. E malkontentu aki a bin den e trahadónan ku mesora a tuma akshon, ya ku nan no ta haña ku lokual ta e departamento di kompras a hasi di manera korekto pa ku e kompañero aki. Apesar ku hopi kos ta wordo tresí dilanti, a purba di un manera òf otro komuniká ku departamento di Rekursos Humano pa duna un tiki mas splikashon di kiko presis por a pasa pa ku e situashon di e trahadó aki ku a wordo kitá. Si ta wordo bisá ku nan a bisa ku te ora ku e trahadó no lo wordo butá bèk na trabou, nan lo sigui ku e akshon. Tambe a purba di tur manera di por a komuniká ku direktor Darik Jonis pa asina duna mas informashon, tur lokual el a bisa ta ku e no lo akudí pa esaki. Nos lo keda pendiente di Andy Productions i Energia Vision di e susedidonan pa ku e situashon di Aqualectra.